Цӕгат Ирыстоны райрӕзты стратегийыл 2030 азмӕ ныхас цыд абон Дзӕуджыхъӕуы. Ацы хатт ӕхсӕнадон дискусситӕ уыдысты медицинӕйы къабазы тыххӕй. Дохтыртӕ, эксперттӕ, студенттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕрӕмбырд сты наукон чиныгдоны. Ныхас цыд медицинӕйы ахсджиагдӕр фарстатыл. Фыццаг медицинон-санитарон ӕххуыс. Куыд загътой, афтӕмӕй алы районы дӕр саразын хъӕуы ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕнӕкъуылымпытӕй ӕмӕ ӕвӕстиатӕй дохтыртӕ ӕххуыс кӕной. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фидӕнмӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Зӕгъӕм, ног амбулаторитӕ рацаразын ӕмӕ санитарон авиацийы рӕзтыл бакусын. Уыимӕ ма уӕлдай ӕргом аздахдзысты рынчындӕттӕ ӕмӕ диспансерты ифтонгдзинадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кодтой ядерон медицинӕйыл. Уый руаджы фӕзындзӕн фадат адӕймагмӕ уӕззау низтӕ рагацау раиртасын ӕмӕ афойнадыл хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынӕн. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрӕджы дӕр ма уыд ахӕм фембӕлд. Уӕд ныхас цыд туризмы рӕзтыл.